Yo soy Miguel Fernández Rivero y vengo de Morón de la Frontera en nombre propio y en nombre de la Asociación Poética Cultural Sin Fronteras de mi pueblo. Voy a leer unos poemas de mis dos últimos libros, que son Un Grito y Cero. Pero antes de comenzar, voy a hacer una breve introducción a los poemas, que aunque sé que lo que narran los poemas y el sistema que tenemos ahora mismo en el mundo lo conocemos todos, lo sabemos todos, para aclarar un poquito el contenido de los versos, de los poemas. Con estos dos poemarios y a través de sus versos, intento hacer una reflexión sobre la situación actual de la sociedad dentro de esta brutal y esclavizante globalización. El capital, y por encima de él las élites, a las que yo llamo los señores, son los que hoy realmente mandan en el mundo. Los gobernantes son simples vasallos de los señores, los cuales se erigen como los amos del mundo. Nosotros, el proletariado, las manos que mueven la maquinaria que genera la energía, es decir, el dinero, que se convierte en el poder que mantiene a los señores en la cúspide de la pirámide, vivimos en la parcela de mundo que ellos nos permiten y vivimos la felicidad y la vida que nos venden. Es decir, somos esclavos que producimos y somos esclavos que consumimos. No me extiendo más en los preámbulos y voy a empezar leyendo un poema, el primer poema de mi poemario Grito, que son solamente dos versos, y es una pregunta que mi yo poeta le hace al hombre o más allá a la sociedad. El poema se titula Principio. ¿Cómo recoger versos donde tan solo hay miel? De la segunda parte de Grito, El ritual de los labios, voy a leer el poema número 6. La lluvia traerá aromas de otras tierras, una palabra virgen para un nuevo poema. Niño, silencio, fuente, sueño, alba. Una palabra para el verso puro del canto del hombre libre que renace de sus propias cenizas. Que grite el gallo y cante el viejo bardo las rimas de su verso mal oliente. Antiguos trovadores arañando las brumas de los siglos, escupiendo el veneno de los siglos, como un hereje atado y flagelado. Pero su grito, aullido casi, rompe la apacible cadencia del poema y el verso, ya sin ritmo en el olvido, cae, como la lluvia sobre los océanos. La sed de las arenas se alarga por las manos de los nuevos poetas, verso a grito, rompiendo las antiguas estrofas. Resurge la palabra, viva el verso. De la cuarta parte de este poemario Grito, la cuarta parte se titula La libertad de la cadena, os leo un poema que se llama Las ciudades. Por los rastrojos del tiempo vaga la sombra del hombre. Las ciudades, como extraños navíos, surcan la noche, abiertas de puertas y de ventanas que miran hacia adentro. Sienten miedo de las sombras y encienden sus luces. Las ciudades, cubiertas de ojos, llenas de rostros furtivos y cuerpos que se confunden en la niebla. Las ciudades que se arrastran por el mundo, cargadas de hombres, sin tiempo, sin tiempo. Esas ciudades desnudas se arropan con su miseria y ocultan su angustia tras la luz de falsos sueños. Las ciudades del silencio, esas que se extienden
por los rastrojos del tiempo, dejando un rastro de casas pobres y pequeñas, un rastro de viejos templos y lujosos palacios declarados patrimonio de la humanidad. Esas ciudades sin aire y sin tiempo, sin tiempo. Extrañas ciudades traspasadas por el grito de sus puertas y de sus ventanas hambrientas. Estas ciudades del miedo que habitan la piel del hombre. Estas ciudades del mundo ancladas al lodo de los siglos como viejas naves. Esas ciudades sin luna que alargan sus noches por los rastrojos del tiempo. Hasta aquí una muestra de mi poemario Grito. Pero antes de continuar con Cero, con el último, quiero leer un poema de un próximo libro que se va a titular La Hora Bruja, el cual tengo haciéndole las últimas correcciones antes de mandarlo a imprenta. El poema se titula Está presa la libertad. Está soplando un viento extraño que arrecia la tormenta su aguacero, cubriendo de miserias al rebaño. A la luz cegadora del dinero, en frenéticas danza los chacales se abandonan a ritos ancestrales. Pasa un rumor de sombras por el mundo, devorando los sueños. Un lamento quiebra la frágil voz del vagamundo por las calles del hambre y el desaliento. Huérfanos del progreso, abierta herida, arrastrando sus huesos por la vida. Tan triste es este sol de los suburbios, tan frío y tan atroz que a miedo huele, que siembra desarraigo y desconfianza, y en su fulgor oculta asuntos turbios. Ya no hay palabra o sueño que consuele estas casas sin luz, a estas casas sin luz de la esperanza. Los círculos escupen la pobreza hacia afuera, arrabales de chabola, calles de agobio y de húmedos despojos. Entre luces amables siempre presa la libertad. La élite controla las parcelas del mundo y sus rastrojos. Ríos de las ciudades en crecida invaden luminosos edificios con el mordaz aullido de la hiena. Monedas de avaricia sin medida olvidan lo importante y entre vicios del cuerpo, al fin, la mente se condena. Al rito de trompetas y tambores marcha el desfile blando, luz amable y espejos bobos. Grita en el reclamo que viene de los hartos miradores. Somos la frágil presa moldeable, sumisos servidores del gran amo. Ahora os voy a leer algunos poemas de Cero. En concreto voy a leer el número 29. Solo nombrar al viento nos libera y nos alza sobre la piel del mundo, sobre nosotros mismos. Somos huellas del en los imperios. Y el último poema de este poemario Cero, en el cual se encierra el título Que me llevan al cero. Y para terminar, y en contrapunto al primer poema leído, el cual hacía de preámbulo o principio, os leo el último poema de Grito, que hace como epílogo final, intentando de contrastar la pregunta, aquella pregunta del principio. Si al principio el poeta le pregunta al hombre cómo recoger versos donde tan solo hay miedo, al final el hombre le contesta al poeta: donde solo hubo miedo, tú recogiste versos. Y eso es todo.